Karbi Anglong lapen Dima Hasao district hini aphan kachingthur theklongledetlo. Lasi non kevangji 2024 aningkan MP kilik ahut mesen a-candidate aphan pahaiponsi Karbi Anglong lapen Dima Hasao district hini aphan mesen asai amo paklemponji aphan le pahaiponvek nang pusi Duarbagori APHLC atum pen pherangke amei along pen ningjepon. Lasonsi Duarbagori constituency angkang Vosaru Rongpi arong Robin Rongpi ahem along Duarbagori APHLC abitung atum pen pherangke amei kangni. Pherangke amei kangnipon along kachetongdun lake Duarbagori constituency APHLC chunbang Robin Rongpi, Duarbagori constituency APHLC bidisar Yup Tokbi, dunmeiphu Rodason Rongpi, Women Wings ameiphi Hunali Terangpi lapen ke Duarbagori constituency APHLC klembangphu klembangphi atum chetongdun. Non aphong MP kilik ahut abangke J.I. Kathar aphan le pahaiponlo nang pusi pherangke amei along ningjepon. Non kevangji MP kilik ahut ke mesen a-candidate si ingvai nangji pu. Lasi mesen a-candidate pulo tangte koson a-candidate aphansi mesen a-candidate puji ma? Laso alamthe kadokave Karbi Anglong lapen NC Hills arat aphanta itum klardak pen pachiniji pusi pini press meet hanglo. Lasi mesen a-candidate pulo tangte kedamtang sitame ilitum along keklem kedam je council along punon lapen la parliament along punon, assembly along punon, keja jepinlang abang laphan nelitum chini ingtungduk. Athe la kedamtang atum an ke nelitum theklonglo, MP seta bang kethom an non an Karbi Anglong candidate klanglo pen klemlo, lahai atum bang kethom keklem kedam nelitum chokchepin pudamde, bonta latum ta klemlo, damlo. Bonta anuttin MP ma candidate alangtum akemang prekjam. Lasi nelitum thekdam longlo je non kevangji ahut ke APHLC a-candidate Sir J.I. Kathar alangli ke inut kedamtang seme MP arpu dengponlongle pinlang. Lasi alangli keklem kedam hala bang kethom MP kekhitang atum pen alam lapen akam akacheprek nelitum thekdam long. Lasi alangli akamatha ke lahenlo je Songbidhan along ketok ke koson aron ma, halaso aron ateng pen alangli keklemji aphansi Karbi Anglong arat mate NC Hills arat la kadokave aphan tame than mumbomlo. Athema kedamtang apor pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat apharman bang kethom aphan pahaipon-etlo. Lasi thangnat kachingthur angthek amatsi ave. Kedoji kalisi aphi ong chilut onglo. Lasi non aphong abangke akimi abangphu mate J.I. Kathar aphan le pahaiponveklo nang pusi kachiningri padopon. Toidun pen pahaidunte lahai akam pachun-unji pusi nelitum ningthe. Lasi la kadokave opposition party de APHLC pen bat dera party aphan an tame nelitum ahin pen chiningri. Non aphong ke alangliphan le ilitum toidunlo pulo tangte ilitum kadokave ilitum akemang lapen ilitum along aron kedo ason an tame ilitumsi chiphem phu longpo lapen ilitumsi longpo. News report, Karbi Anglong Live.